Hatüo All India Radio Station Kohima hipak ngoi phei jamshe tenapu teman Konyak taitam ükong wangnang, tenapu ngaolan HS Pongshom me phanang, üwangne ngaolan ükengnyulan. Prime Minister Narendra Modi ipa Union Budget wangha 2021 kaiye Rural, North East üne Aspirational District lan jalolak ülam lingnang she i. DoNER Minister G Kishan Reddy ipa North East nyoi me MSME jingne potential yonge ngohnang she i. Üne Nagaland me wang meiyange yemeipe phompupu hei üyongpe nyoijing nyoijing ütam te wai jekeiklak she inang. Ngaolan khoi jaiha. Menyih Prime Minister Narendra Modi kaiye Union Budget wangha 2021 kaiye chingshao me ngohpu nyoijinglan üne North East hei Aspirational District lan jalolak ülam lingnang she iye tam. Taopa budget kaiye mapu scheme tame PM Awas Yojana, Gramin Sadak Yojana üne Jal Jeevan Mission üshei linge wangngoilak ülam lingnang she iye tam. Rural Development Sector tepu budget ngaolan jeng me webinar me ngaowe Prime Minister kaiye chingshao kahtalan te jin ülapa me technologies jeng me kahampalan te nyüo leiye, kahamlak ülam üshei nyüo lei shingne tamlak tampu phei Rural India yaphan leijeilak ülam linglak jeng ngaowe tam. I ipa sha-a wongpong ne mengpu land records üne ülam üshei digitize ne menglak üne yikeng ütpu üshei-o technology phei shinpu phei ngohlak ngohnang she iye tam. Modi kaiye state government üshei te land records yikeng lingpu üshei sha-apu technology phei lingne menge linglak jingne ütte tampu hipak phei khakshuwe mamshe linglak jingne iye tam. Iye ipa budget me ütpu Vibrant Village Program me kahmük mepu yikeng me nyoipu chingshaolan jalolak jingne yonge wongpong she iye tam. Modi ipa Nari Shakti-a chingshao phongshanpu tepu shongjong ngohnang she i. Prime Minister ipa self help group kaiye shekolan meitam yahpu ülam sheyong she jalolak wongpong she iye tam. Minister of Development of North Eastern Region, G Kishan Reddy ipa North East me Micro, Small and Medium Enterprises, MSMEs, tamme kahampu hahying linge ngaipu tourism, industries, IT ne infrastructure üshei linge jalon oklak wong ngohnang she i. Iye ipa nyoijing me jalonpu peilak jingne taopa wong üshei-a jonlak wongpong she iye tam. Iye Confederation of Indian Industries kaiye organize ne mengpu North East MSME Conclave, Building Competitiveness for Leveraging Opportunities taitam me ngaowe tam. Minister kaiye ngoiklak Amrit Kal tepu wangpeng 25 ngoipu hipak me kahmük phongshanpu jalolak jingne MSME-a linglak toishao jeng ngaowe tam. Iye ipa Centre MSME wongnange tamlak jingne phanne phanang she i üne sha-apu budget kaiye taopa yaphan üshei taiwei-e jalolak jingne shunge tamnang she iye tam. Minister kaiye jalonpu yaphan taolak jingne stakeholders üshei tam MSME ompu phei moilan ja ne shüpsha toilingpu phei juwan yaphan shemeipu yao oklak she iye tam. Nagaland mepu district ütam tamme Mokokchung, Kiphire, Peren, Tuensang üne Noklak lan me February 23 mepu 26 ngoipu mong me phompuke wai üyongpe jekeiklak she inang. Nagaland State Disaster Management Authority, Home Department ne phapu weather ngaolan kih-e, weather yaphan-a February 27 me peiye district sheyongpu jing me shemei she taiklak she inang. Lintepu nyih ütam me snow yeipu district ütam tamme Kohima me temperature-a minimum 0 degree Celsius üne maximum me 12 degree Celsius, Phek me minimum 3, maximum 19 degree Celsius, Akhenaten me minimum 2, maximum 17 degree Celsius, Kiphire me minimum 5 üne maximum 22 degree Celsius, üne Tuensang me minimum 4, maximum 18 degree Celsius ngohlak she tainang. Centre kaiye wangha 2021, 22 mepu wangha 2025 hei 26 she wangpeng nga jingne ütpu 15 shepu Finance Commission me Central Sector National Means cum Merit Scholarship Scheme yelakpe jonne tailak she approve ne menge tamnang. Tüopa shaote scheme phang me ngohpu jonne ngohpu ülam ütam lei jai tampu phei peipu ülam pongshaiya wangpeng te lakh 1 point 5 she pha ngohpu-a sha me peiye lakh 3 point 5 she ünpu phei ngün crore 627 approve ne menge tamnang. Ngaolan me Ministry of Education ne ipa, iman students kahta Lakh 14.356 te scholarship phalak she shopu iye tam. Tüopa scheme ükeng yu-a noksa yaphan yemeipu me ngohpu meritorious students lante scholarship award pha tamme class 8 me fail e lakpu ülam üshei tene tamlak üne imante secondary yaphan me-o lai nyüopu yelakpa nyüo tailak jingne henge tamkelak. Numan-e All India Radio Station mepu ngaolan yelakpa jainang. Numan-e hatüopa ngaolan üsheiya News on Air app üne AIR News Kohima jing YouTube channel me-o jaine oklak. Menyih Mon me educational institution phei yakai 100 angoipa o-o me ashi kowe yeyaolak jeng me enforcement drive ngohyangki. Tüopa drive hipak me educational institution phei o-a ashi kowe yaopu dukan nyit te tang yahyangki. Tüome taopu toinan-a town at me enforcement team tüome administration, excise department, police department, Mon Town Council üne Konyak Students Union Mon kaiye menge winyangki. Menyih Department of Horticulture Longleng kaiye centrally sponsored scheme Mission for Integrated Development of Horticulture phang me nginyonge yetaipe preserve ne meng oklak unit jeng me training organize ne menge tam. Tüopa training me Longleng district phang mepu yoiyoi chingshao mepu beneficiaries kahta ta ngoiye omyangki. Tüopa taitam me preserve ne menglak toihinan tüome pulverizing machine, bottle hei pack ne menglak toihinan üne peiye shalak machine, tok ütlak machine üshei pha tamme, tüopa toinan üshei jolak-o nyüowe tamyangki. Technical staff lan kaiye hahying daily harvest ne meng phei me jolak technology jeng-o nyüowe tam. ADC Tening Rosito Ngore kaiye nahalan pawe yalak imante education wange pha tamlak üne mapu toishao me nahalan meitam yahne tamlak jeng ngaowe tam. Iye Tening Town Western United Club kaiye Beti Bachao Beti Padhao jeng me organize ne mengpu block futsal tournament cum fete day taitam me ngaowe tam. Tüopa taitam me kengnyu ne Save the Girl Child and Educate Her she phapu phang me Tening Town me Beti Bachao Beti Padhao jeng me Tening Block Task Force phei shinpu phei yahyangki. Le tournament app tamme Ngore kaiye sports kaiye jelalan jalo ne tamlak ne tüopa toishao jim me lingpu te organizers ne department üshei te yi ngaowe tam. Tenyih Nagaland me, menyih Nagaland me COVID-19 case üla tu taopu phei confirm case pongshaiya 255,341 ngoinang. Tüome Dimapur me nga, Tuensang me lüm, Phek me ja taoyangki. Yelakpe COVID tak meipu kahta 28, tüome Kohima me 15, Dimapur me tu, üne Mokokchung me lüm, üne Tuensang me ja ngohnang. Dimapur me kahta ja COVID-19 me lipu ngaolan peipu phei, lipu pongshaiya 710 ngoinang. Meipu pongshai-o 252,935 phei state me sha-a active case-a 145 ngohnang. Advisor for School Education and Chairman of Public Accounts Committee, Nagaland Legislative Assembly, KT Sukhalu kaiye committee meeting hatnga nyih 11 baji me committee room Assembly Secretariat me ngohlak she inang. Committee members üshei te yeshaipe tüopa meeting me omlak jingne inang. Coronavirus jing Omicron variant üla ngaipu phei jaipalan üshei te kantinge ngohlak üne vaccine keplak üne aihalan hei nahalan wangpeng 15 apu 18 ipa tepulan te-o keppe jamlak jingne i tamnang. Yelakpe jukham olak kahta hei kahta pa me feet 6 jaiye ngohlak, yak hei shita jawe anglak üne COVID jeng me shinghupu üshei jingne National Helpline Number 0112398146 üne 1075 üne State Helpline Number 1811345119 te mengne oklak. Ngaolan source me kengnyulan ja me. Prime Minister Narendra Modi ipa Union Budget wang 2022 kaiye rural North East üne aspirational district lan jalolak ülam lingnang she i. DoNER Minister G Kishan Reddy ipa North East nyoi me MSME jingne potential yonge ngohnang she i. Üne Nagaland me wang meiyange yemeipe phom pukpu hei üyongpe nyoijing ütam te wai jekeiklak she inang. Tenapu ngaolan hatüo me shonnang sha, jenao Angshim iman-e lokpu hem jaiha.